Kei te whawhai tonu te hapori o Kawerau kia kaua te kura takawaenga o Kawerau e katia e te Tāhuhu o te Mātauranga. I Kawerau a Hinerangi Goodman e kōrero ana ki te hunga tohe. Kawerau Intermediate provides the best. Protect our future. We care you don't. Aussie is an option. Nā te rongo ko tō rātou kura tētahi o ngā kura ka katia a te mutunga o tēnei tau, te kaupapa e whakatumahia ake nei e ngā mokopuna o te Kura Takawaenga o Kawerau. Nā, kua puta mai tētahi whakaaro, he anti-Māori kē, anti-Māori kē. Ana, koinei te whakaaro, nē? Koinei te whakaaro e puta mai, nē? Ko aukati aua kura e toru, ana, ko nā kura e toru, Nē? Kei te kawe atu te kaupapa o te reo mā. I roto i ngā whakarerekētanga, koinei te tokorua o ngā kura ka whakakotahi atu me tērā o Pūtauaki. Ā, ka tū ko tēnei mō ngā tauira mai ngā tau kotahi ki te tuawaru. Ā, e kore hoki e rerekē atu mō te Kāreti o Kawerau. Te tino whawhai Kua tīmata i tēnei, i ēnei wiki, ēnei wiki e toru, koina te roanga kua homaitia ki a mātou mai te minita, mena he, he whawhai tonu, he pirangi tonu mātou ki te tuwhera tonu tā mātou kura. There's no way I'm gonna allow my baby to go to another school. This is their chance to grow. Ā te Mane e tū mai nei, ka hīkoi atu ai ngā tauira, ngā kaiako, ngā pākeke, otirā puta atu hoki me ērā atu o te hāpori o Kawerau ki Te Whanganui-ā-Tara. Ā te ata hoki o te Tūrei, arā ka hīkoi atu ai ki mua tonu i te aroaro o te Whare Pāremata. Ka tika rā he pakanga kai te haere, tāria te wā. Ko Hinerangi Goodman mō Te Kare.